Bâdâ apa, Dul? Toron! Sènga', Par. Kakè rèng lowar, jhâ' ta' santa'. Engko' ta' rok-ngèrok ka wilayana orèng. Kèng mon tang wilayah rok-kèrok, engko' ta' tako' moso sè kemma bhâi. Arèya politik, Dul. Sè kemma bhâi bebas mèlè, bân sè kemma bhâi bebas nyarè masa. Tamaso' engko'. Eh, kakè ma' ta' endâ' bilâna ghenna, Par. Mon kakè lakar la bângal, oddhut ghâmana. Engko' kèng terro tao ghân dimma kakè angkona. Apa mon engko', Dul? Amon sabân sapa ta' kèra tangghing. Iyâ, mayu. Jhâ' apa sè kapokpak, kana'? Mè' dâlâ pegghâ' orèng lè'èra. Jhâ' apa kakè, Din? Coro' noro' ra. Sapa sè ro'-noro'a? Ta' kèng pola nènga' rèya politik rèng dhisa. Ghâlân ko' sengka sè ro'-noro'a. Dul. Par. Dina mon karo urusan politik jhâ' katokar. Jhâ' dâlâ moso satatangghâ'ân. Kènga'è. Mon sala sèttongnga bâdâ sè matè, ta' kèra bupati, ta' kèra gubernur, ta' kèra presiden sè ngosong. Tapè tatangghâna. Dhâddhi, adhukung sakadârâ. Jhâ' sampè' ataro nyabâng. Coro' noro' kè, Din. Sè ngarè bhâi. Sènga', Par. Mon 081 dinna' ta' unggul, kèng awas, yâ. Bâdâ apa, Din? Na'-kana' sè bi' kondisiyaghi, Bun. Tako' dâlâ aperrèyan. Na'-kana' sapa? Mat Jepar bân Dul Mawi. Arapa? Abâ ghi' buru laghi atokar, Bun. Marghâna pèlèyan. Ngara na'-kana' sè kaduwâ dhâddhi tim sukses, Bun. Jhâ' ta' ambu sakalè sè nyarè masa. Torot ghâllu, Din. Mon karo bâgiyân mara kalemmara sè abuwâng, ta' osa kasambu'. Ajiyâ kèng ajhul to' taè ngambâ. Kakè paham kan ka tang maksod? Pemilu rèya ta' ruwet, Din. Pèlè sapa sè èpèlèya, bân ta' osa ajhubâ'âghi sapa sè ta' èpèlèya. Sesederhana itu. Jhâ' rèng tor kadhâng pas è ka atè, lebbiyân bân syariat. Mon syariat èca-anca, tadâ' sè agerra'a. Kapan karo bhidhâ pèlèyan, atokarra. Jhâ' lalakon pèssè, Bun. Taè ngambâng can kakè rowa. Bânnè karo pèssè sè mancor ka demokrasi, Din. Orèng-orèng sè provokatif padâ kèya. Apa polè jhâmanna nga' satèya, informasi mudah diakses. Sakabbhiyânna informasi tertuang neng sosial media. Bi' masarakaddhâ èghludhuk matta. Iyâ, mon teppa' ka sè dhusonan, ta' buru ngatokaran. Terros dâ' remma na'-kana' sè kaduwâ, Bun? Dina bi' engko' ghi' panggila, Din. Iyâ, Bun. Iyâ la, engko' ghi' ngarè' ghâllu, Bun. Iyâ. Halo? Dâremma, Rut? Iyâ, Par, engko' siap narèma tabârna kakè sè bâri'. Coma, Ta' bisa panaè'an, yâ, angkana. Ghâmpang karo jiyâ, Rut. Sè penting kakè jhâ' sampè' narèma calon sabellâ. Oh iyâ, Par. Ghellâ' Dulmawi dâ' enna' mènta sowara untuk 081. Terros? Yâ ta' siap engko', Par. Jhâ' Dulmawi tadâ' pèssèna. Bagus, Rut. Mon dâ' iyâ kan ko' siap manaè angka. Pokok jhâ' sampè' aberri' rowang ka calon sabellâ. Siap. Ra-kèra bilâ pèssèna jâ, Par? Pa' la H-1 bi' engko' la èaterraghi, na. Oke. Halo, Kak Lè. Iyâ, Par. Bâdâ è dimma rèng seppo? Engko' yâ ghi' teppan toron ka bâbâ, Par. Dâremma? Sabâgiyân la marè kondisaghi, coma bâdâ sabâgiyân sè ta' endâ'. Bâdâ sè ta' endâ', Kak Lè? Iyâ, Par. Pola la èmaso'è calon laèn. Sapa sè ta' endâ', Kak Lè? Wapa, Par. Oh, iyâ, dinna' engko' sè marè, Kak Lè. Terros kakè la fokus pakondisian. Kakè, Kak. Ya Allah, Kak. Sè toko lakè tang lakè, Kak. Enga' jiyâ, Lè, mon ta' endâ' ro'-toro'. Engko' kan la matoro'. Pèlèyan rèpa kompak, 082. Dhâddhi kèng sak-marosak karèmo. Ocol kabbhi panemmona, Cong. Kèng mon urusan pèlèyan, mon ghi' bâdâ engko' jhâ' dâ'-mangadâ'. Dâ' remma, Kak? Enjâ', dâ' arapa, Lè'. Bâdâ apa, Lè'? Tang lakè tokol, Kak. Bi' sapa? Kak Mat Jepar. Duh. Palèng marghâna pèlèyan rèya. Enjâ', engko' ta' arapa, Kak Din. Iyâ, mayu, Lè'. Iyâ, dâ' iyâ, Lè'. Engko' dâ' enna' rèya kèng mènta tolong. Pèlèyan sè bhâkal dâteng rèya, mayu pakompak, nyoblos 082. Mon asli engko' ta' ngartè ka urusan jiyâ, Kak Lè. Jhâ' la rèng tanè nyamana. Mon can kakè ka bârâ', yâ engko' noro' ka bârâ'. Mon can kakè ka tèmor, yâ mayu ko' noro' ka tèmor. Jhâ' la kakè seppona kampong dinna'. Bân kakè sè tao kabhutowanna masarakat dinna'. Iyâ, Lè'. Mayu molaè onjhur, yâ. Pakompak, pasatu komando. Coma dâ' iyâ, Lè'. Jujur bhâi, lako rèya tadâ' pèssèna. Engko' la kalamonè adukung. Kèng mon 082 mennang, insyaallah kabudina ghâmpang. Eh, ma' bâdâ tadâ' pèssè bi' Saneli. Pola kèng kakana dhibi'. Jhâ' la paddhâng 082 arè maèn pèssè. Coma, pola kakè mènta pèssè, bi' engko' èberri'ana. Engko' sè pabâdâna, kor pakompak. Enjâ' ta' osa, Kak Lè. Jhâ' toro' kakè, Paron. Maksodda, Dul? Neng-neng kakè, jhâ' ro'-noro'. Kakè sè neng-enneng, è dinna' rè molaè oncor, tang wilayah. Iyâ, engko' tao sè kakè dinna' rè apel. Kakè ta' kèng polana jhânjhi pèssè majâpar sè pas namoy ka pèra-pèra orèng satèya. Kènga'è, yâ, apel rèya ta' ollè ngondisaghi masyarakat enga' rèya. Dâggi' la porgi kalèbun èpeccat jârèya. Can tadâ' pèssèna, Ka' Li. Terros ko' mèla sapa rèya? Yâ, mon kakè terro aman, Pron, noro' engko' 081. La, Lè'. Papagghun 082, Lè'. Dâggi' bi' ko' padâ pa' pèssèna. Iyâ, dâpa' terros. Kèng jhâ' man-nyaman tèdung, yâ. Mon ta' ghemmet dimma kè sapèna. Kabâlâ ka orèng sè bur-lebur ngobu sapè mor lèkèr, yâ. Mon ta' noro' Dulmawina, mon ta' kèco' makè sapèna. Ka' Pudin. Apa, Lè', Pron? Dâ'remma pèlana, Lè', Ka' Din? Ma' kantha ta' aman. Arapa, Lè', Pron? Dulmawi entar ka roma ghi' buru. Èsoro pangastètè bâgiyân sè andi' sapè. Mon ta' toro' Dulmawi, èkèco' sapèna kowa. Masa, Lè', Pron? Iyâ, Ka' Din. Dâ'remma, Ka' Din? Ma' èjhuwâl bhâi sapèna, Ka' Din. Tako' èkèco' ongghu bi' Dulmawi. Hoh! Jâ' apa kakè, Lè', Pron? Pas tako' ka ghâddhângnga Dulmawi. Iyâ, mangkèn jâ' ko' karo andi' neng sèttong sapè, Ka' Din. Patennang, Lè', Pron. Enjâ' sapèna kakè ta' karèlang. Dhuli la molè. Engko' ghi' entar ka kalèbunna. Apa rèya nongghu Dulmawi bân Mat Jepar? Ta' kennèng toron. Engko' ta' la matoro'. Mon karo bhidhâ pèlèyan, jhâ' sampè' atokaran. Ta' la padâ towa, kodhuna pèkkèr pajhârna. Karokonan abhâlâ bân atatangghâ rèya jhâu lebbi penting daripada kala mennang adukung calon pemimpin. Bhendher, mèlè calon pemimpin rèya kawâjibhân. Coma jhâ' sampè' fanatik dâlâ kar-tokar. Pèlè sapa sè èpèlèya, ta' osa ajhubâ'âghi sè ta' èpèlèya. Intina, jhâ' sampè' aromasa pèlèna kakè rèya sè palèng bhendher bân laya' ètoro' orèng. Sabhâligghâ, jhâ' sampè' apanganggep pèlèna orèng laèn kalèro, saèngghâ ta' laya' ètèro. Abâ nyambit, kana'. Jhâ' pas karo gung-palènggungan. Nondhu' nga' orèng berrâ' kaèlong. Ella, Din, Din. Tosa ro'-noro' kakè. La torot. Kèng panas engko' ka oca'an kakè, Dul. Èsoro pangastètè ka bâgiyân sè lebur ngobu sapè. Mon pèlèyan ta' atoro' Dulmawi, èkèco'a sapèna kowa. Cè' mattowana. Mon ka engko' ta' osa ghedhek, Dul. La bilâ'â bhâi. Ta' karo mon nemmo orèng bhughâng. Sè èancamma. Sè ètokolla. Lora, semisal dhâggi' sè èdukung kakè rèya mennang, apa kakè bisa agaransi jhâ' pèlèna kakè bisa mamaju dhaèra? Iyâ, mon karo ta' bisa garansi. Jhâ' dâ'-ngadâ' tako' ècampollèyaghi. Pola mon 082 mennang, insya Allah, Bun. Insya Allah apa? Kakè tao, jhâlân nyaman bân ghâlâdhâk anyar sè bâdâ è Morlèkè, bânnè ollèna pèlèyan sè èjuwângngaghi tè-patèyan enga' kakè satèya rèya. Tapè ollèna swadaya masyarakat. Mon jhâlân dhisa pola tanggung jawab kakè, Bun. Bânnè pamarènta daerah. Jhâ' dhu-budhu kakè, Par. Ta' sakabbhiyânna jhâlân sè bâdâ è dhisa rèya tanggung jawabbhâ kalèbun. Sè èkadhungngèng engko' satèya poros kabupaten. Dana dhisa ta' ollè pamabeccè' jhâlân rèya. Dhâddhi mayu, pabijak ngadhebbhi pèlèyan rèya. Ollè adhukung, kèng jhâ' atokaran. Tadâ' jabâdhân sè patot èjuwângngaghi dâlâ tè-patèyan. Mon engko' aslina biyasa, Bun. Kèng bâdâ pendukungnga calon sabellâ, kapan la kala acara, pas sabhârâng sè èkalakowa. Mon karo amaèn pèssè, jhâ' rowa semmennang cara, Par. Sapa bi' bisa? Setiap calon rowa la bâdâ bhândhârrâ. Ta' kèng polana jiyâ kakè bân Dulmawi dâlâ sap-nyapsap dhâddhi samorlèkè, Par. Sènga', yâ. Mon kèng pèlèyan èghâbây ajang nyarè pèssè, jhâ' juwâl sowarana rèng Morlèkè. Nyarè è lowar bhâi. Maksodda, Bun? Ta' ollè nyarè dhukungan è dinna'. Dinna' ma'lè ra'yat mèlè sowarè pèlèyanna atèna. Ta' osa intervensi. Pola ta' arapa, Bun. Kor jhâ' amaèn pèssè. Amaèn apa, Du? Amaèn ancam èkèco' sapèna? Otabâ amaèn kol-tokolan enga' kakè, Par? Èbâli'na polè bi' engko', yâ. Mon kèng pèlèyan èghâbây ajang nyarè pèssè, sè dhâddhi korban ra'yat kènè' sè ghi' awam tentang demokrasi. Sè ontong sapa? Yâ orèng-orèng enga' kakè rèya, tokang juwâlâ sowara. Bârâmpa anggarana untuk Morlèkè? 100 per kepala, Bun. Kèng bi' engko' èpèrbâ' 50. Astagfirullahaladzim. Dhin kakè, Dul? 150. Kèng ta' èpèrbâ' sakalè bi' engko', Bun. Ma' ta' èpadâpa' sakalè? Encan mon money politik ta' ollè, Bun. Dhâddhi san-mèsan bi' engko' ta' èpadâpa'. Malè ta' dhusa.